Good afternoon my dear brothers and sisters. Today we celebrate as I've said the solemnity of the Annunciation of the Lord and uh, in a very special way we join our Intramuros Administration family here for as they also celebrate their 45th founding anniversary. We have with us Attorney Joan and the whole of the IA family here. Palakpakan po natin sila. Happy anniversary po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong paglilingkod at sa pangangalaga ng buong Intramuros. The solemnity of the Annunciation of the Lord and I know we always celebrate this every 25th of March. but because this year march 25 was a holy monday the church uh, would usually when uh, matatama and pusha kapag holy week would transfer it to the monday after the eight days after easter or the, the so-called octave of easter which is today and uh, that is why it's uh, it's a great celebration that we celebrate the solemnity of the Annunciation. We have with us our IA community and all of us celebrating this Monday Eucharist. And uh, you know, I would like us to see this turnaround of events as a lesson for us. And what is that lesson? Mary. giving way to greater events, to greater happenings coming from God. Hindi naman nagmatigas ang mahal na ina para sabihin at balaan ang buong simbahan. Subukan nyo lang tanggalin ang annunciation sa March 25 at makakatikim kayo sa akin. No. Mary gave way to greater events the events of the holy week high time when Jesus manifested his purpose as messiah and as savior to greater events and story and to the will of God basically what we celebrate today is the good news that the Son of God will be born in and through the Virgin, which we all know as Mary. But I think we also need to celebrate how Mary gave way to the plans and to the will of God in her life. Giving way to the Lord was the life of Mary. Bilang tao pong katulad natin, Malamang sa malamang, madami ding pul, madami ding pong naiplat ng plano ang mahal na ina sa kanyang buhay. Pero binigyan niya ng daan ang panginoon sa kanyang buhay. And we are all witnesses how it is to live a life of giving way to God. When we give way to to God in our lives, beautiful and blessed things would follow. When Mary said her fiat to the angel. When Mary said, behold, I am the handmaid of the Lord. May it be done unto me according to, to your word. It was her giving way to the Lord, giving way to the beauty God can do for her life. And what are those beautiful things as a mother to Jesus? As a mother to you and to me, and to the many blessings she received as a mother and as a lover of God. Kung titignan niyo po yung dalawang panalangin ng maginang ito, sa halaman na ng Getsemane, na nalangin si Jesus, not my will, but yours be done. In front of the angel, Mary said, the these words as well may it be done unto me according to your word and both prayers are prayers of giving way to the lord mga panalangin upang magbigay daan sa diyos at sana po kayanin din po natin na ganito ang ating panalangin at ang ating buhay Lord, I will give way to you and to your presence, to your holy will. Kasi po baka ang panalangin lang din natin ay sana po ito 'yung mangyari sa akin. Sana po ako ang magwagi ngayon. Sana po itong gusto ko ang maging totoo sa akin. But today, my dear friends, Mary is teaching us that it is not always us but it is giving way to God because giving way to God means experiencing graces after graces giving way to God may not always mean lying on bed of roses but it will always be a promise of God's goodness. The IA community may be 45 years now, and look at those 45 years. We all do believe because we all give way to God. All of us are experiencing greatness and God's love for us. and maybe it's because we always give way to God do not be afraid to give way to God my dear friends because when we give way to God we let we let God do the work and we let God bless us with his blessings